Ӟечбуресь! Эфирын «Малы ке шуоно» программа. Туннэ вераськыны ӵектӥсько удмурт крезьгуро ӧр сярысь, шонергес вераса, удмурт рок сярысь. Ог 5-7 ар талэсь азьло та ӧрын асьсэды шедьтэм удмурт егитъёс сярысь вераськон малпанъёс гинэ вал. Нош табере тани быдэс рок-фестиваль ортчытон сярысь кылӥськиз. Туннэ студиын бадӟым крезьгуро малпанэн улӥсь адями Денис Антонов, «Гурфест» промо-огазеяськонлэн одӥгез кылдытӥсь. Ӟечбуресь! Ӟеч. Мар со сыӵе «Гурфест»? «Гурфест». Милям малпанъя, нырысез, марлы ми сое кылдытӥм, вань милям сыӵе цельёсмы, кылдытыны концертъёсты кыӵе ке но, яке группаослы, кудъёсыз кырӟало удмурт кылын, яке, ну, мукет асьме финно-угорский кылъёсын, юрттыны, продвигать карыны соослы, кыӵе ке концертъёс ласянь юрттэт сётыны. Лэсьтыны удмурт рок-клуб. Кытын как раз как и удмурт рок-группаос. То есть независимо, кыӵе рок-группаосын, кинъёс шудо отын, если асьсэлэн кылынызы кырӟало, соослы юрттыны. Хоть кыӵе ке но, хоть кыӵе юрттыны, практически хоть кыӵе направление. Соослы юрттыны. Вот это, грубо говоря, дальше продвигаться. То есть мон шонер валасько, тӥ кӧня ке адями кылдытӥды со промо-огазеяськонэз. Тӥляд со кылдытӥсьёслэн вань уксёзы, кудъёсыз быгато поттыны дискъёс, шуом, кудъёсыз гожтыны быгато крезьгурез, кудъёсыз сюрессэс, шуом, сюрес понна дунзэс тырыны быгато. То есть озьы валасько мон, яке озьы, озьы гес пӧрме как раз юрттыны, дискъёсты но поттыны, и крезьгур но записать карыны. Допустим, али туннэ уже ми, мон юрттӥсько уже Silent Мугурлы, допустим, кыкетӥ альбомзэс гожтыны. Соослы юрттӥсько. А в дальнейшем милям план «Гарудалы» альбом гожтыны. Соослы ещё альбомзы, то есть крезьгуро бичетсы ӧвӧл на соослы. Соослы юрттыны как раз гожтыны. И карыны более профессионально. То есть юрттыны, тани соос ке, шуисько, тани «Гаруда» ласянь. Асьме туннэ нуналлы Silent Мугур самый профессиональный группа. Кудӥз быгато мон шуыны. Вот, а мукетъёсыз кинэ вань, даже милям фестивальысен ик вал, соос, конечно, ну, любительёс. Бичаськизы, чтоб юрттыны, допустим, соослы, так вот. Вот. И соослы тани как раз «Гарудалы» ми уже малпаським туннэ нуналлы, со, чтобы хотя бы, допустим, кырӟанъёсазы барабанный партиосты мукет сямен прописать, кызьы ке но выль кыӵе ке но инструментъёсты добавить карыны кырӟанъёсазы. Ну, карыны более профессионально соослы. Ну, как раз после Silent Мугура ми малпаськом соосты уже гожъяны, крезьгуро бичет карыны соослы. Денис, тӥ асьтэос крезьгуро ӧрын, тӥляд кыӵе ке музыкальной образованиеды вань? Мынам музыкальный ӧвӧл, мон музыкальной школаын дышетскемын, но быдтэмын ӧвӧл, так тоже любитель. Шуод-а, мар-а, ӟуч сямен. Вот. Ну, кельше мыным. Али но ми тани турттӥськом та гужеме карыны уже бадӟым международный финно-угорский рок-фестиваль. Марлы ми сое карыны турттӥськом туннэ нуналлы именно финно-угорский рок-фестиваль? Музыкаен али мон, мынам малпанъя, именно рок-направление, шуод-а, кыӵе ке но независимый музыкальный направлениосын маръёс ке но выльэс практически ӧвӧл. То есть мар кылзӥськыны, если уже так, шуом, малпанъя, уже ваньмыз вань кадь ини. То есть группаос уже, если выль группаос пото ке, соос уже асьсэос ог-огзэс не то что пародировать каро, ог-огзылы кельшыны гинэ турто. То есть выль направлениос ӧвӧл. А финно-угорский, малпанъя, тани даже удмурт кырӟанъёсын, тани вот Silent Мугур да и «Гарудаез» пример приводить карыны, со же рок-направлениын кырӟало уже удмурт мотивъёсын. И со уже немножко мукетгес уже чузъяське. Озьы. Тани шуисько, кылъёсын но, если удмурт кылъёсын кырӟало, мон первый раз Silent Мугурез кылыкум, мон ӧй но малпаськы вал, что удмурт кыл уже может крезьгур чузъяськыны. Чебер кылын мед луоз шуыса. Ну, интересэз вань ини солы. Тани милям уже кык группа вань, кудъёсыз. А кылемаз но тани «Гурфестын» милям вал группа, кудӥз кырӟало, то соослэн направление, ӟуч кылын кырӟало. Но именно под фестиваль, фестиваль ласянь соос каризы, кӧня ке кырӟанъёссэс берыктӥзы удмурт кылэ. И удмурт кылын кырӟазы. То есть адямиослэн вань интерессы. А ми кылем арын даже, ми кылем арын бадӟым фестивалез карыны турттӥськом, ну, соответственно, татын спонсорский уксёос кулэ, всё равно соосты ми утчаськом, в поисках, шуод, ӟуч сямен. Одӥг группа доры тоже Ижевске ветлӥм, юаським, мар, выступать кароды-а? Я, каром, ми соослы верам вал, ну, милям ведь концепция определённый вань. Удмурт кылын кырӟан кулэ. Соос: берыктом, кырӟалом, шуо соос. То есть адямиослэн интерессы вань. Как раз таки, шуисько, национальный мотивъёсын, тон без разницы, не обязательно кулэ ӧвӧл со фолк мед луоз направление, мед луоз со панк, мед со инди-рок луоз. Но как раз таки национальный мотивъёсын добавлять карыса крезьгуре, со реально выль мар ке но пӧрме. Практически вань рок-фестивальёс кыӵе вань, мед со луоз тани зарубеже Вудсток, Рок ам Ринг. Соослэн, соос ог кадесь. Группаосты котыр асьме бичало, и по порядку лэзё. А милям татын хоть кыӵе концептуальный луоз, шуод-а, мар-а. И ми уже адямилы возьматыны туртом ни то, что кыӵе ке но вань выль направление, направление, то, что национальное направление, и со интересно звучит. Тани асьме Финляндиын, Финляндиысь если пример приводить карыны, соослэн практически направление рок-музыка, соослэн как национальный каремын. То есть туж трос финский группаос тодмо али кунгож сьӧрын, ну, соос в мире шуод-а, и соос туж популярноесь. Но соос тросэз, конечно, кырӟало англи кылын, но финн кылын но вань, финн кылын но вань, и кельшо адямиослы. Эстонский группаос вань, кудъёсыз только эстонскиен кырӟало, и соос бадӟым зарубежный фестивальёсын но ӧтё. Фестиваль, вуоно фестиваль сярысь, дасяськонды сярысь вераськомы на. Али ӵектӥсько тӥледлы но, учкисьёслы но тодазы вайыны нырысетӥ ужрадэз, кудӥз ортчиз Ижкарысь одӥгаз уй клубын. Со вал ар талэсь азьло, учком сюжетмес но азьланьтом вераськонмес. Silent Вугур — удмурт рок амалэн шудӥсьёс пӧлын нырысетӥез группа. Та егитъёс 2008-тӥ арын огазеяськизы. Ӵапак соос сётӥзы кутскон удмурт рок-крезьгурлы. Туннэ ини шаерамы вить удмурт группаос вань. Талантоесь, етӥзэсь, аспӧртэмесь. Сыӵеен возьматӥзы соос асьсэды «Гурфест» фестивальын но. Удмурт рок-фестивальлэн сцена вылаз тужгес но егитэз группа — «Писпу». Соослы 4 толэзь, нош фанатъёссы трос ини. «Гаруда» группаез но вератэк уд кельты, таосызлэсь кырӟанъёссэс быдэс зал тодэ. Таӵе фанатъёс люканы «Гарудалы» зэм но Кылдысин юрттэ, лэся. Та удмурт фолк-метал группа луэ. Асьсэлэсь гожтэм кырӟанъёссэс сяна, удмурт фольклор кырӟанъёсты но рок амалэн быдэсто. Киосазы рок-поскесъёс, барабан, электро но бас-гитараос, отын ик удмурт арган. Ми пӧртэмесь, верало соос. Соослэн арганзы ӧвӧл, милям вань, соин, наверно. Собере соос ваньзы, шуом, урам дӥсен, а ми сцена дӥсен потэмын. Тани рок шуэмысь, нылъёс но пиос туннэ шудо под сопровождением вокально-инструментального ансамбля, шудо: «А, но тӥ, тон монэ туганэ». Со рок амалэн сётӥське но, со кырӟан, удмурт кырӟан ук со. Кызьы сое быдэстэ калык, азьло амалэн-а, туннэ амалэн-а, ӵуказе амалэн-а, соиз мукет. Котькуд вариантлэн луоз аслаз кылзӥськисез, мед луоз. «Гурфест» ужрадын котькудӥз кырӟась рок-группалэн аслаз шӧмыз. Кудӥз ке мерлыко кырӟанъёсты шудэ, мукетъёсыз готика амал кутэ, куинетӥосыз вашкала удмурт кырӟанъёсты выльдо. Ваньзы кельше, ваньзы кельше. Шулдыр, первый раз кылӥсько удмурт кылын, туж кельше. Интересные песни, как бы чисто такой удмуртский язык и танцы удмуртские. Видно сразу по публике, что все так как-то потанцовывают, по крайней мере, очень хорошо. Мынам ваньмыз пушкысьтым потэ кадь. Валаськод-а сое, мон уг валаськы. Мылкыды мынам вообще, тӥни та, тӥни та чам потэ. Та фестиваль бӧрсьы удмурт рок-крезьгурчиослэн клубзы кылдоз. Нош та фестивалез азьланяз йылоллы пӧрмытыны мылкыдзы вань. Вуонояз ужрадэ финн-угор дуннеысь но рокеръёсты ӧтьыны малпало. Тӥни та, тӥни таӵе юан сётытэк кельтэме уг лу. Удмурт крезьгуро ӧр, со отын, отчы пыриськись уже бригадасьёс со всё-таки тросгес благотворительность дыр. Ой, пока да. Пока да. Потому что асьме шуиськом на профессиональный уровень со поттыны и со как потребительский товар вӧзаны пока шуггес. Соответственно, ваньмыз со пока как благотворительный. И милям тани малпанъя ик соин ик ми шуиськом, туртӥськом, чтобы тӥни та вань ужмес карыны уже реально как потребительский товар. То есть, соответственно, чтобы адями мед со басьтоз, мед со оценить кароз. И, соответственно, ну, более, шуиськом, пакӟатӥ вылэ тупса, более высокий уровень тупатыса. Ну, тӥ прямо адӟиськоды, тани, шуом, Silent Вугурлэн, шуом, да, ну, Silent Вугуръя вообще отдельно вераськон, шуом, соос пӧртэм интыосын, пӧртэм интыосын соос концертъёсы потало, соосты тодо кунгож сьӧрын но, шуом, асьме дорын но. Но Гарудаен кӧня ке секытгес, малы ке шуоно, соос тросгес тодо дыр удмуртъёс ик. Вот тани кык группа басьтӥм. То есть дискъёс поттон. Тӥ адӟиськоды прямо тӥни та тани группаос, шуом, ну, ӧжытсэ Россия улосъёстӥ ветлозы концертъёсынызы. Яке со дорозь малпанды ӧз вуы на? Со дорозь ӧвӧл дыр ай. Тани бадӟым всё-таки резонанс, мон малпасько, луоз дыр, ми бадӟым рок-фестивалез ортчытӥм ке. И вот милям ведь кызьы шуиськом, ми марлыгес но со карыны туртӥськом, всё-таки асьмелэн али бадӟым луэ вань цель, удмурт кылэз популяризировать карыны. Милям малпанъя со туртӥськом ми кыӵе адямилы яратытыны, шуод-а, мар-а сое, вот тани кырӟанъёс пыр. Не только удмуртъёслы возьматыны сое, а ваньзылы. Тани фестиваль сярысь вераськон ке, шуом. Фестивалья вераськонъёс йылпумъяськизы ни, тӥ уксё шедьтӥды со понна, тӥ площадка шедьтӥды со понна, тӥ, мон уг тодӥськы, финно-угор фестиваль карыны малпаськоды ке, вераськонъёс вань ни мукет финно-угор улосъёсысь группаосын, кудъёсыз вуыны кулэ дорамы, кинъёс соос луозы. Ну вот тӥни тӥляд туж трос юанъёс лыкто сразу йыре. Туннэ бадӟым тани фестивалез гужем кудзэ ортчытыны малпаськом, милям вань площадка. Только ми али сое вераны, милям датаосмы ӧвӧл на. Милям тани уже мартлэн пумаз ми датаосъя уже определиться кариськом ини, точно уже датаосмы луозы ни. Вот, соответственно, отын луоз площадка. А мукет группаос ласянь, мукет улосъёсысь Карелиысь вань группа дась вуыны, Мордовиысь и Комиысь. Вот. Соос уже дась лыктыны, соосын ми вераським ини, а и Финляндиысь одӥг группа луоз. Пока туннэ вот соослы ми, шуом так, пичи уксё шедьтӥм. Хотя бы татчы соосты вайыны ке но, сюдыны, шуод-а. Вот. Соослы уксё шедьтӥм ини, соосты ваём. А, ну, али туннэ ми, шуисько, возьмаськом тани Министерство молодёжиен. Малпаськом, та уже соос юртто. Вот, дата ласянь, нуналъёс ласянь, ку со луоз. Со одӥг нунал ӵоже ортчоз, кык нунал ӵоже? Одӥг нунал ортчоз. Милям тут таяз аре ми малпаськом как раз таки кызьы шуо, пичи затравка лэсьтыны сое. Милемлы возьматыны туртӥськом, просто лэсьтом ми сое, кызьы пӧрмоз, фестиваль бере лэсьтом, работа над ошибками каром. Финляндиысь кызьы бадӟым группаосты ӧтьыны ке, соос тани ӧтём, соослы, допустим, концерт сётӥзы ке, куром соосты, тани, допустим, ну, милям малпанъя, «Бурановские бабушкиосын» кырӟаны, удмурт кырӟанэз. Ну, озьы возьматыны, как с элементами шоу, шуод-а, мар-а, карыны. Вот. Озьы. Именно финно-угорский фестиваль ласянь. А удмурт группаосын ужаны асьмелэн же кытчы, туж трос нылпиос, если кин ке но малпанэз шудо ке, шудэмзы потэ ке, мар ке но быдэстыны, соос ваньмыз гуртын уло. А гуртысь соосты шедьтыны кулэ. Учкыны, юрттыны. Но таиз уже больше, таиз уже в формате «Удмурт Кенеш», мар-а шуод, уже должен луыны. То есть милям пока Гуртфестпромолэн сыӵе ресурсъёсмы пока ӧвӧл на. Озьы тӥни юрттыны. Пока мар вань, хотя бы уже сыӵе группаос более-менее полноценный потэмын ини, соослы хотя бы юрттыны. Но тӥ валаськоды-а, что тӥни тани фестиваль но, шуом, если тӥ сыӵе форматэн басьтӥськоды ке, со туж бадӟым уж. Со режиссёрлэн но ужез, со администраторъёслэн но ужзы, со туж бадӟым уж. И нырысетӥ фестиваль бере, шуом, умой мылкыд кыльыны кулэ. Если со ӧз пӧрмы ке, мукетъёсыз туж, ну, шуом, возможно, адямиос но ӧз люкаське. Ми тани как раз, ну, шонер юанды тӥляд, али пичияк кызьы вал, мон валатӥсько. Ми тани удмурт фестиваль ортчытыкумы, ми малпаським вал, а калыкез вообще уз луы. Ну, первый фестиваль, кинлы со кельшоз, в итоге адямиос ик вал. Ну, быдэс зал вал. Уй клубе капчигес адямиез люканы. Согласен, вот, вал, соин, вот, удмурт фестиваль ласянь, кызьы ке но ми сое ортчытӥм, быгатӥм, адямиез вал, адямилы кельшиз. Но ми сое лэсьтӥм, туда, чтоб вообще без спонсорских, шуод-а, денег, тани асьме ваньмыз на общественных началах, ваньмыз пиарщиос лэсьтӥзы, вот. А бадӟым фестиваль ласянь, чтоб как раз таки адямиез завлечь, возьматыны, как раз таки милем в дальнейшем кулэ луоз более известный группаос зарубежный, чтобы адямиос соос доры вуыны, и уже на фоне, шуод-а, мар-а, та кунгожысь группаослэсь, кин более известный, возьматыны уже мукетъёссэ. То есть милям тӥни озьы ик малпаськом милям, озьы карыны. Азьло, шуом, ог вить ар талэсь азьло вал ке сыӵе малпан: удмурт сямен ярам хоть сыӵеез. Али малпасько уже, шуом, учкисьёс но, ну, ваньзы, ну, шуом, ӟуч сямен вераса, качествоез куро. Ну, как раз таки милям и цельмы сыӵе ик вань, чтобы не только ми нас, шуом, ну, вань ке, ярам, шуом, наоборот, ӝутыны сое, возьматыны. Более школ качественный вариант возьматыны адямиослы. Кылзымон, и кельшымон мед луоз шуыса. Мар вераны кыле на? Ӟигарды мед тырмоз. Ваньмыз мед пӧрмоз. Малпасько, что гужем шуиськоды. Гужем, июль толэзе луоз примерно. Гужемзэ кин тодэ, оло, вуом но, бадӟым материал но лэсьтом. Мед, Инмар мед юрттоз. Туж бадӟым тау дорамы вуэмды понна, туж бадӟым тау вераськон понна. Вераны кылиз на, малпанзы трос, мылкыдзы бадӟым, медаз гинэ куашка, ваньмыз мед пӧрмоз. Нош асьмеос пумиськом арня ортчыса та дыре ик, ӟеч луэ.